Hi there, can you hear me? Hello, can you all hear me? I'm not sure if you can. Internal. Hello? Hello, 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 hello. Hello? Hello? Oh, you can hear me. Oh, okay, I can't even hear my... Vivian, you can hear me? Why can't I hear myself? Vivian, you can hear me? Oh, I can hear me now. Why can't I hear myself? Okay, I heard myself. All right, let's cross our fingers. Oh no, I'm ready for you. Good morning, everybody. I'm very sorry for the horrible delay. I took out the, I had to take out our thing because we had some really bad sound issues. I hope you don't mind. Without that camera, I think we're gonna have some lighting issues. So there we go. This looks like a little bit better lighting, hopefully, crossing my fingers. I know you can't see me. Oh, I think we'll just shut this off. There we go. That looks a little bit better. All right. Again, I'm very sorry. We just had a whole bunch of technical issues at the last minute. I hope, crossing my fingers, everything goes well for the rest of today's ceremony. But thank you all very much for attending the Tenchi Kane no Kami Grand Ceremony here at the Konkō Church of San Diego. I'm very grateful that all of you were able to make it. Again, I do apologize for the long delay for today. I'm going to have to be researching something, a new system, most likely. Okay, thank you, mahalo. So I'd like to begin today's ceremony. So I'd like to begin with a prayer of sincere toritsugi. So if you could click on that hyperlink, I'd like to begin. Let us pray. Haide, 4 sincere claps. Prayer of sincere toritsugi. I am a Konkō Kyo believer. I believe in Ikigami Konkō Daijin, Tenchi Kane no Kami. I've come today to practice my faith, appreciate and acknowledge the blessings, favors, and interventions of Tenchi Kane no Kami, honor the ancestors, and learn more about the faith of Konkō Daijin. As I learn more about the heart of Tenchi Kane no Kami, I nurture the faith of my spiritual family. Thus, I boldly confess that my mind is alert, my heart is receptive, and I will never be the same as long as I practice the faith and receive toritsugi. Ikigami Konkō Daijin sama, Tenchi Kane no Kami sama. Thank you. Haide.
Sorry about that. So let us begin today's service. Oh, I'm sorry, you can't really see it. I'll open the back lights. Chiro Haide, 4 sincere claps. Chiro Haide, please bow your heads in prayer. つみてIkigami Konkō Daijinの御前に間を裂く。まより天地金の神ご大祭を執り行わんとす。教祖金光大臣をはじめ、歴代金光様、金光教大阪教会、千尋教会、玉水屋教会、サンフランシスコ教会、ワヒアワ教会、各教会、主題教会長、歴代教会長の御と徳をおすかり申し、今日の御祭り使え祭らんとす。礼上げ行わん礼儀、翌5日に、老神祭る信奉者もろもろ、のも、世を正し、心新たにただがしめたまえと、半取り次コインネギ祭りで、しこみも申す。Ikigami Konkō Daijin, I seek your Toritsugi for today's service. Today we conduct the spring grand ceremony dedicated to parent Kami, Tenchi Kane no Kami. As someone without virtue, I seek to receive and cling to the virtue of Konkō Daijin, the succeeding Konkō Samas, as well as the founding and past head ministers of the Konkō Church of Osaka, Nichihiro, Hamamizu, San Francisco, and Wahiwa for today's service. Today, the believers and I come together with our hearts, bodies, and minds refreshed, purified, and ready for today's service. Thank you. Now, please raise your heads. Amatsu no rito. Takama no hara ni kamuzumarimasu.
かむろぎかむろみのみこともちて、すめみおやかむいざなぎのみこと、つくしのひゅうがんのたちばなの、おどんのわわぎはらにみそぎ、はらいたまうときに、あれませる払いどのを神たち、おろもろのまがごと積みけがれよ、払いたまい清めたまえと、申すことのよしをあまつ、神国つ神やおよろずの神たち、ともにやめのふちこまの耳振り立ててきこしめせと、かしこみかしこみも申す。健全行事 The offering ritual.
Please open your prayer books to page 3 for the Kami prayer. Reverently we pray. The brilliance of heaven, the richness of earth. Time flows without cease, years pass without end. In heaven and earth is a life that nurtures all. In heaven and earth is a truth that orders all. For this wondrous form, for these wondrous works, let us praise Tenchi Kane no Kami. Let us praise the divine parent of the universe. Kami loves and cares for all humanity, all those who live between heaven and earth. To revere Kami as divine parent, to live in Kami's infinite blessings. This is the way. Yet many, not knowing the way, are lost in greed and selfishness. They suffer the cycle of misfortunes. Great is Kami's sorrow. Our founding father, Konkō Daijin, suffered many trials in this world, but held fast to faith and sincerity. He received Kami's great blessing and began the life of mutual fulfillment of Kami and humanity. Humbly we pray. The divine parent's great wish was thus fulfilled. Konkō Daijin accepted the call to mediation that leads to the mutual benefit of Kami and humanity. By day, he taught the way of faith to all who sought him, expounding the blessings of heaven and earth. And he knew not the coming of night. By night, he prayed for those who grieved, seeking salvation for all who suffered. And he knew not the dawning of day. Though years passed and the world changed, he did not waver from his task, the divine task of mediation. Thus was given the sacred Tenchi Kakitsuke, the guiding principle for our daily life. Divine favor was thus renewed, and blessings flowed universally, establishing the way of eternal prosperity, the way of mediation of Ikigami Konkō Daijin. By this wondrous revelation, we are given knowledge of the way. Through all the hardships of this world, through pain of body and soul, the way of mediation teaches us to turn our hearts to Kami. Without regard for day or night, whether we are near or far, the way of mediation teaches us to pray with total trust. We're living unaware of divine favor. We offer our sincere apologies and pledge to mend our ways. Let us live our faith every day, seeking and rejoicing in your divine favor. Let us care for those in pain and invite them to the way. Let us guide those who are lost and awaken them to a life of purpose. Kami is fulfilled in us. We are fulfilled in Kami. May this way of mutual fulfillment be manifested in this world. May Kami's wish for true peace, the well-being of all people, be fulfilled. So we humbly pray. So we earnestly pray.
一度敬礼、please bow your heads in prayer. 天幕も賢き、ikigami Konkō Daijin, Tenchi Kaneの親神様の前に、本校教サンディエゴ教会長、かしこみも間を裂く、賢かれどが天地金の神橋、安弥徳、天地に招く道渡らせたまい、この皆を生かし、老図のことを整えさせたまい、聞いても天地の間に住む人間を、神の愛しごとめで慈しみたまいてあるわ。どうも賢き、どの極みになん。Here at this purified site of the Konkō Church of San Diego, your beloved children have joined in one heart to express their love, sincerity, and appreciation to you for the blessings, favors, protections, and interventions we receive daily. On this day, we are truly grateful for the many blessings and favors that we have been allowed to receive, as well as our foundations. Thank you very much for sending Ikigami Konkō Daijin. It is because of Konkō Daijin's sincere and pure heart he was allowed to encounter once fearful deity that turned out to be a kami of love and benevolence. It is through this benevolence that we find answers, solace, and love. Your desire for sending Ikigami Konkō Daijin was clearly stated in the revelation received on October 10, 1873. Tenchi Kane no Kami has sent Ikigami Konkō Daijin to the people to bestow divine favors, interventions, and teachings, as well as to have them prosper from generation to generation. Kami is because of humanity, and humanity is because of Kami. Both continue to uphold each other. We offer our hearts of love and appreciation for the fifth Konkō-sama, Reverend Heiki Konkō, for his 30 years of Goyo. On March 26, 2021, he officially retired from his position, an unprecedented step in Konkō-kyo history. We ask that he and his wife Yayako-sama continue to stay healthy in order for them both to continue with their Goyo in whatever capacity it may be in. On March 27, 2021, the Reverend Hiromichi Konkō assumed the roles and responsibilities of Kyoshu, or spiritual leader. We are very grateful for his and his family's sacrifice. This new role carries such heavy responsibilities and burdens. Kami-sama, we ask that you care for Hiromichi Sensei and his ʻohana. Allow his wife to rest and care for herself as well. Allow his children the opportunity to still be children. We pray for their health, happiness, and prosperity along with that of Konkō-kyo. We also offer prayers of appreciation to Dr. and Mrs. Katsumi Miyai, who paved the way and nurtured the hearts of many believers in and around the San Diego County area. Reverend Norikazu Yukawa for establishing a Hiromai in San Diego, and to Madam Mitsuhiro Bando, who shared this faith with her students through Japanese dance. We thank you for our parent churches and their respective head ministers, the Konkō Church of Tamamizu, Reverend Masao Yukawa, and Konkō Church of San Francisco, Reverend Joanne Lynn Tolosa. In 1987, the Reverend Norikazu Yukawa's desire to spread this faith was brought to fruition when the Konkō Church of San Diego was established. As dramatic, almost telenovela-like, a history, your desire for church here continues to live on through the efforts of Reverend Roderick Hashimoto and now Reverend Todd Takahashi. We also offer prayers of appreciation for those ministers who have supported and continue to pray for not just the San Diego Church, but also the flame of faith that continues to burn ever so brightly here in San Diego County. Mahalo Anui for the Reverends Kenshin Konkō, Kyoji Konkō, Toyo Saito, Roderick Hashimoto, Matsuko Katsura, Koichi Seiko Konkō, Kyoshi and Wakiko Igawa, Motoko Imauka, Kamie Imauka, Ishimatsu
三尾石松、エドナ松岡、和一野方、周骨田、Bishop Amy Uzunoe Chin, Nobuharu Uzunoe, Michinori and Ikueyagi, Hisao Yukawa, and Mitsuko Yasutake. Please keep these ministers in good health so they may be allowed to continue to do their sacred goyo. We offer hearts of appreciation for the Reverend Roderick Hashimoto, whom you sent to assist as second head minister. Thank you very much for the favors you have showered upon each of the Uji of the San Diego Church, North San Diego County Gathering, the Harukatani Kosha, the state of and the Ujiko living in the states of Arizona, Nevada, Hawaii, Oklahoma, Texas, as well as Estados Unidos Mexicanos. Many of us continue to receive your favor and interventions, especially in these recent times, and also in regards for jobs, health, and the greatest okage of all, life. Although not much, we ask that you accept the various offerings placed before you as humble and symbolic tokens of your children's hearts of love, appreciation, sincerity, and joy. I offer prayers of apologies for the seen and unseen, knowing and unknowing irreverences committed not just by us, the living, but also that of our ancestors. We know that our words and actions can cause pain and hurt and irreverences to be accumulated. Please allow us to understand the irreverences we have made in the past. We ask that you receive our apologies as we learn to reflect upon ourselves. Please help us to clear away the meguri through taking responsibility and practicing our individual faiths. Please allow us to utilize the lessons from our mistakes and provide us the strength to bettering ourselves and move forward. Cleanse our bodies and minds through Toritsugi, where we can receive your words and talk to you for everything, including concerns, angers, and pains in our hearts through the mediator. On behalf of all believers and the late Reverend Norikazu Yukawa, I apologize for the wrongs of a few in the past. I apologize for the wrongdoings of those few whose actions caused the church to lose its home on Grayling Drive and its supposed future home in Solana Beach. It is our prayer that those individuals will redeem themselves through faith in Toritsugi and learn to follow a more righteous path. As you are well aware, the novel coronavirus has affected people's lives and livelihoods. It has crippled economies throughout the world and has affected our way of life. However, Konkō Daijin taught us aratamari ga daiichi, where reflection is of the utmost. Thus, we look at this virus as a means of reflection upon our lives, faiths, hearts, and actions. Please help those who have become ill, who lost their jobs, are unable to feed themselves or their ʻohana. We ask for your hand of intervention to begin the healing, starting with our hearts. However, we give thanks for our frontline workers to make our lives somewhat easier to live. 初代神の神、内の月の遺徳の中に生かされ祭りつつ、今日前の勘務め、かしこみで、使い祭らしめたまい、ひがみ金光大神門都立の歓喜礼を深く被り、連の広前を始めて、全教の広前の勘務めはさらなり、信奉者もろもろは、時代社会の移り変わり、激しき中に家庭生活の上に、社会生活の上に、日に日に茂み立ちゆく大御影、こむりきたりあるは、立ちけなきことの極みにな。Please allow the San Diego Church to give birth to true believers who continuously acknowledge and appreciate your blessings and favors, and receives okage, toku, shintoku, and nintoku, as well as abundance. Please continue to support us to be a church that will spread the word, heal the wounded, pray for communities, and create bridges to the communities we serve. In order to do this,
Help us to acknowledge the story of faith between you and ourselves. Together, let us practice a faith where we are constantly in dialogue with you. Our hearts are focused on the workings of the Hiromai, and we affirm our bond with you through the movement to have a mutual, reliant, and fulfilling relationship between Kami and humanity. Dear Tenchi Kane no Kami-sama, please continue allowing the San Diego Church and the Ujigo to be loving, inclusive, and embracing of all people, regardless of age, skin color, ethnicity, and nationality, sexual orientation, social economic status, size, etc. As well as to be wonderful examples of your unconditional love. Let the church continue to be filled with love and joy to help heal the hearts of those seeking to be saved. Fill the church, its ministers and Ujigo with laughter and harmony to help increase the joy in the lives and souls of those who come into contact with the San Diego Church, its ministers and Ujigo. We pray that the neighborhood, city, and county we are located in, as well as those who practice faith in, to prosper, flourish, and thrive. The people of Mitama to be saved, the Ujigo to be healthy, prosperous, and to live in abundance. Keep them safe and at peace, and allow your gohide or your glory to shine brightly, and people to encounter not just this church, but also the teachings of Konkō Daijin and Toritsugi. From the bottom of our hearts, we thank you, Tenchi Kane no Kami, for the blessings and opportunities, favors and interventions and protections, love and compassion you shower upon all of us. We make a commitment to remember you in all aspects of our lives. We turn our hearts to you and ask for your continued assistance. さらには国のうちとにありて、もろもろの泣き言とともに出会いしすべての人々の上に安心立ち行きの大御影こむらしめたまい。連のサンディエゴ広前、サンディエゴ歓喜集会、春型に校舎をはるかにおろがみ祭りである人らが、今日の大御祭りの歓喜礼を招く公務に、副教会において使え祭る。天地金の神のご大祭を同じ願いのままにらしく使え祭る。らしめたまえと申す。We pray that the blessings and favor of today's service is granted and received by all here today, those who could not be with us. Ikigami Konkō Daijin様, Tenchi Kane no Kami様. I pray that you'll be our eyes and watch us where we go. And help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place and guide us with your grace. To a place where we'll be safe. Meke aloha kumehana. Mahalo anui e. Our beloved Ikigami Konkō Daijin, Tenchi Kane no Kami. Now, please raise your heads.
一度共に拝礼 4 sincere claps along with the head officials. Please open your prayer books to page 29 for Shintoku Sanji. Shintoku Sanji. 仰ぎ祭れば天高く。仰ぎ祭れば天高く。愚がみ祭れば地は厚し。神の恵みに生かさるる。身の幸いぞありがたき。我が生き神の恩取り次ぎ。一人もかくる時のなく。天地の神の恩守りときちかきの隔てなし感につく。しみはよろずよにあまねく道で果てしなく感計らいは苦しくて人のおいぞを呼ばざる。我ら今月今日いやび祭りでひたすらに神の御影をたたえ祭らん。神の慰霊を仰ぎ祭らん。Prayer for the ending of the novel coronavirus pandemic. Ikigami Konkō Daijin sama Tenchi Kane Kami sama. Ikigami Konkō Daijin sama Tenchi Kane Kami sama. We offer our hearts of appreciation for your love and virtue as we are allowed to live in this very moment. Currently, a pandemic is rapidly spreading throughout the world. The novel coronavirus pandemic is causing much concern and raising anxieties amongst people and nations. Thus, we offer our hearts and prayers to you to end this pandemic as soon as possible. Sadly, there are those who have passed away because of this virus, and we put our hands together to pray for their spirits' peace and salvation. We also pray for those who are infected by the virus to quickly heal and recuperate in order that they may continue to contribute to society and the world. We pray for political, economical, and educational reform so that all the anxieties and trust we have been harboring will dissipate and we will be blessed with societal order. For those that are suffering in the midst of this pandemic, please allow their faiths to be resurrected and their livelihoods be restored. Thus, now more than ever, we commit to reviving our hearts of appreciation, having a heart of kami, and praying for and guiding others. May we all be awakened to your truth that a faith that helps others helps ourselves. Use us to help you in this crusade to end this pandemic and bring peace to this world. It is our sincere prayer that the people of the world will not only have peace of mind, but also live happily, safely, and healthily. Ikigami Konkō Daijin sama, Tenchi Kane Kami sama. Ikigami Konkō Daijin sama, Tenchi Kane Kami sama.
Chido Haide 4 sincere claps. Chido Haide 4 sincere claps. Please open your prayer books to page 11 for prayer to the departed souls. Spirits of those who have gone before us, you were given the gift of life in this vast and endless universe. You discharge your duties faithfully, each according to your span of years. You will be remembered eternally, your lives retold from generation to generation, honored as the foundation of our society and the roots of our families. We revere you as ancestral spirits of our homes, our own divine spirits. We beseech you, stand by us each and every one. Receive the favor of Kami and help us to fulfill our tasks as people without failing. Protect us, guide us, enrich us, that we may never lose the way of faith, that we hand it down to all generations, that we may live in peace and prosperity within our homes. Protect us, guide us, enrich us. Please open your prayer books to page 36 for Sosen Sanji. Yoyon no uya wa waga ien no kami waga kami to kokoro tsukushite itsuki matsuran na kokoro tsukushite itsuki matsuran na totoki miyoyan no kamiたちよ海のこのために家の柱を沈めたてたまい初子のために世のなりわいを守り助けたまいたくり世の見えぬさかいにましませども見尽くしみの御心は映しよにあわらせたまわずさきみたまのまさきくさきわえたまいくしみたまのくしびにめぐみたまいて志は牧の柱の動きなくなりはゆは結ぶつなめのゆるりなく真心清らに励み努めしめたまいうからやからやわらぎやいて日にけんにうらやすく楽しましめたまいついに移しよのことを得て神の御門に参らん
時には必ずしも迎え取りたまい、右尽くしみよ、おむらしめたまわんものと、神の実りの大へなるを、足込みかたじけなみ、親の恵みのおぼろげならぬを嬉しみ、喜び申すことを、見心も涼やかに、ひこしめしたまえと申す。あなくしびのみ親のみたま。あなくしびのみ親のみたま。あなととのみ親の神。あなととのみ親の神。指導拝礼 4 sincere claps. 指導拝礼 4 sincere claps. まだ好きかけて祈らないよ世の親。あの御親の神の支配よ。まだ好きかけて祈らないよ世の親。あの御親の神の支配よ。So Haide 4 sincere claps. So Haide Please open your prayer books to page 6 for the recitation of the Tenchi Kakitsuke. Ikigami Konkō Daijin Tenchi Kane no Kami Shin ni Negae. Kage wa waga kokoro ni ari. Kongetsu konnichi de tanome. Pray sincerely with all your heart. Be one with Kami. Kami's blessings begin within. Hearts grateful and caring, in harmony and joy. Look to Kami always, now and forever. On this very day, pray. Oración de Tenchi Kakitsuke. Please click the hyperlink. A través de Ikigami Konkō Daijin, ore a Tenchi Kane no Kami, con todo el corazón. A través de Ikigami Konkō Daijin, ore a Tenchi Kane no Kami, con todo el corazón. La gracia divina depende del corazón de cada uno. La gracia divina depende del corazón de cada uno.
Ore ahora en este momento. Ore ahora en este momento. I'm not sure if I put the link for the prayer of the Konkō Religious Organization. It might be there, it might not be. I'm sorry if I forgot to put it in. I do apologize. Prayer of the Konkō Religious Organization. By drawing on Kyoso-sama's story of faith between Kami and himself as our base, let us weave his story into our individual stories of faith between Kami and ourselves. Additionally, let us connect the 150 years of the sacred reminder to that of Kyoso-sama's 150 years. To do this, let us practice engaging in dialogue with Kami, turning our focus to the workings of the Hiromae, and affirming our bond with Kami-sama through the movement to have a mutual reliant and fulfilling relationship between Kami and humanity. Chido Haide, 4 sincere claps. Good morning and thank you all again. I do truly apologize for the huge mix-up this morning. I'm going to come over there in just a wee bit. Again, I truly do apologize for what happened this morning. It has been crazy. Technical difficulties beyond my comprehension, that's for sure. Let me get to the reading view. And I'm praying everything will go smoothly today. Hi, everybody. I see Mark and Vivian. I see Dale. Hello, Wahila Church. Hello, Rod Sensei. Mahalo for joining us today. Okay, cross your fingers. This all works. So the difficulty today was really the sound. And yeah, that was very concerning for me that the sound was not working the way I wanted it to work. So hopefully I took this off. I think this might have been the culprit. Although this does make things a whole lot better. I will send pictures of today's altar settings as well to all of you. So with a link to our pictures thingy as well. But thank you very much again for attending our Tenchi Kane no Kami grand ceremony, where we really once a year, we have a special celebration just truly in honor of Kami-sama for just everything, the blessings and the favors, the protections and interventions, and for sending Konkō Daijin to us. I mean, that is a huge, without Konkō Daijin, without someone to depend on, truly, I would not be here. Many of us would not be here. Before we go into the sermons, I just kind of wanted to go over the schedule very quickly. And let me double check a number really quickly too. I think I'm perfect. Yeah, I'm perfect. Okay, so please note, next week I will be in Whittier for their monthly ceremony. Our monthly memorial service will be on the 23rd. This is if you have any ancestors who passed away this month or any other time, please let me know. Send me their name, their birth date, and their date that they passed away, so we can include that here at our church. Please note that we're having a very special regional seminar. Reverend Byron Ishiwata reached out to me and said, "Hey, Todd Sensei, would it be possible for us in Northern California to join you guys in Southern California, especially since everything is being done online?" I said, "Why not? I don't have a problem with people from Hawaii joining us. I think you'd have to be crazy if you lived in Japan to join us, because that's like 2 o'clock in the morning, 3 o'clock in the morning. I think you'd be crazy. But everyone is definitely welcome to attend this regional seminar. We welcome all of you to attend it. So it'll be a real, and if you're from another state, be my guest. Because it's all online, please know that we are working very hard to create a program for this regional seminar. COVID has really
pushed me to think outside of the box. And so I think we're going to have a very interesting regional seminar. And I hope you'll all be able to attend. I look forward to attending. Even you, Hashimoto Sensei, you're more than welcome to attend. But just let me know that you want to be in attendance, and I can send you the Zoom link. Okay. And then June 19th is Whittier's grand ceremony. This is a Saturday. So I'm actually going to be there for about a week in Whittier, cleaning the church, making sure the church is everything's okay. Right now, there's if I'm correct, no one is at the church at the moment. So I'm going to go in and clean. I'm going to make sure that we're ready for the Godaisai, which will be on a Saturday. The Sunday, the 20th is Father's Day. And so that's why we decided to push it to the 19th. June 27th is our half-year purification appreciation ceremony, and Reverend Norikazu Yukawa's 19th memorial ceremony. So I do hope you'll attend that as well. June 29th through July 14th, I will be going home to Hawaii. I'm kind of excited because we're going to have a special technology workshop for ministers, so we don't have problems like this going on. So I'm excited. And then July 17th, if you're interested in attending the Hawaii Diocese Conference, everyone is allowed to attend. Please send an email to Reverend Koichi Konkō or Reverend Edna Matsuoka for the Zoom link. Reverend Matsuda, I can't remember the name of his church to save me, but he's from Mie Prefecture. He will be giving he's a guest speaker for that conference. But I do encourage all of you to attend it. It's on July 17th. I will make sure I'm in attendance for that conference as well. Also, I mentioned before that there's a fundraiser from the Hawaii Diocese, and this fundraiser is for the repair and upgrades to the headquarters worship hall. It's from the Hawaii Diocese. Already they have raised $500, and that may not seem like a lot, but it really is when you consider, from my understanding, there was lots of shirts that were sold, and Edna Sensei said she kept the price as low as possible so people will buy products, and they've already sold, I don't know how much you needed to make $500, but $500 plus was made. So if you'd like to contribute to this, here's the website, https://concommerchcreatorspring.com. I will also, if you'd like, I will also send it to you in an email. Please let me know. I'd be more than happy to get that out to all of you. But please, I pray that you will help support this. It is our beloved, truly a beloved place. And if you ever get a chance to visit, if it's in the summer, you will appreciate the air conditioning. If it's in the winter, you will definitely appreciate the heater. But you'll also appreciate just the beauty and the majesty of headquarters worship hall, and just the virtue that is there. And you get the opportunity also to speak to Kyoshi Konkō-sama, our sixth spiritual head. And finally, I would like to introduce to you our two ministers who are giving the sermon. Our English sermon, crossing my fingers, everything works. Our English sermon will be done by Reverend Rodney Takashiyano from the Konkō Church of San Francisco. And our Japanese sermon will be done by Reverend Takako Konkō from the Konkō Church of Ida. Rodney Sensei is very, very, very famous here in KCNA. Everyone, who doesn't love Rodney Sensei? Yeah, who doesn't love Rodney Sensei? I don't know who doesn't love Rodney Sensei. But I've known Rodney Sensei since he came out of his mama's womb. I remember how quiet he was when he lived in Hawaii, just sort of shy and just kind of moving here. He just kind of boom, like exploded. And so I think that's such a wonderful, wonderful blessing to see. And now, he's actually doing additional goyo as the assistant head minister at the Konkō Church of San Francisco. Reverend Takako Konkō, I met, I'm trying to think, I think it's like
10 years ago, maybe a little more than 10 years ago, might be 10 years ago. And I met her at a Toritsugi workshop at the Konkō Church of Amagasaki. And she was just one of the most bubbliest personalities I've ever met. And I had no clue who she was. And she tried to speak to me in English. I'm like, I don't know what you're saying in English. I came to learn, someone had to introduce me to her and explain that she was Reverend Koichi Konkō's sister-in-law. And I had no clue about that. This is Koichi Sensei is the head minister of the Konkō Church of Honolulu. And since then, Takako Sensei and I have maintained conversations. She has been so important in terms of helping me here at the San Diego Church. Things that I don't understand, things that I don't know, she has helped to explain to me in regards to the Yukawa family, in regards to the Tamamizu Church. So she has been such an inspiration, such a wonderful help. And I dared, and I used to joke with her, said, one day you're going to do a sermon in America. And she says, that'll never happen. It'll never happen. That's kind of the joke that she said to me. And look now, she's doing a sermon in America. Her sermons are on the tad bit longer side, but it truly, when I got to hear it, I was truly touched because she really resonates what it is my spiritual mentor, Reverend Wakiko Igawa, often spoke about. So if you get a chance, please, I hope you'll listen to her entire sermon. Please note that once today is over, I'm going to kind of redo both sermons, and then I will upload both to the our YouTube channel for you to enjoy and listen to again. And I did get a chance to listen to Yano Sensei's sermon, and he is spot on. I mean, things that I have always been saying, he says spot on, and I'm so grateful that he just reiterates that. So without any further ado, I'm going to make my face disappear. Hold on, I got to make my face. Sorry, I had to put my face back on. The reason being is if I don't keep my face back on, the sound might not work. I just read the message that came on. But without any further ado, please enjoy both Reverend Yano and Reverend Konkō's sermons. Good morning, everyone, and congratulations to the San Diego Church for their Tenchi Kane grand ceremony. And thank you very much, Todd Sensei, for the honor and the privilege to be able to speak with you all today as your guest speaker. And so today, I wanted to focus on what it means to practice faith in our daily life. And so, yeah, I know it's a simple topic, but I feel it's the simplest things that we often overlook. And so, ministers, the teachings, we all talk about practicing faith. But it's like, what does that mean? What does that mean in our everyday, general lives? And so the thing is, like, how do we apply the faith, these faith concepts, and live our faith, like what Fukuda Sensei talks about in his book, Live with Faith. And so the reason why I feel this was an important topic to think about was because sometimes I catch myself, slipping into more selfish and humanistic thinking. Complaining, being ungrateful, lacking patience, just lacking appreciation, not really practicing or living my faith. And so, we're human, so we oftentimes will slip from time to time, but we have to get back on track again. And I feel getting back on track again, it means to develop more of these habits of these everyday kind of small little simple aspects of our faith practice to get us back on track again. And so one of my favorite teachings in the Konkō faith is simple. It is humans that make it difficult. It sounds simple, right? Konkō faith sounds simple, but it gets deeper than that. But for me, I really feel the essence of this faith, this Konkō faith, is simple. It's super simple. And sometimes, we tend to overthink things. We over-evaluate things and think about how daunting it is to practice faith. And so one way
I feel, to see these examples are within your own local church. You can see the church elders, the people who are really examples of living their faith. You can see when you talk to them how their faith has helped them throughout their whole entire lives. And it's because of the faith that they are there today and just continue to practice faith. And so the people who I looked up to the most are the people who've gone through so many difficulties and challenges, but then still, come out with a sense of hope, a sense of peace of mind due to their faith. And their faith has supported them throughout their entire lives. And you can just feel it. It's like, wow. And so it's like they're sharing their heart, sharing their consideration for others. And in the sermon I did for the San Francisco church, I talked about kokoro kubari, or sharing your heart. And that's how I see a lot of the people who inspire me. They share their heart, their kokoro kubari. And so that inspires me to think about what can I do? What can I do better at living with faith and sharing our hearts? And so, simple everyday things that we take for granted are a huge part of our lives. Just basic things such as your home, your toilet, your transportation, your car, food, and your natural bodily functions, your wellness. There's so many things that we take for granted in our daily living. But do we really connect with Kami-sama for those things? Do we really appreciate on an everyday kind of level for these things? And so sometimes even for myself, not really. Like what I mentioned before, I sometimes slip. But there are so many things that we as humans can just, simply ignore because it's so easy to ignore. But if we put a little bit of focus, even for a moment, it helps us to connect with Kami-sama, connect and be on track with practicing faith again. And so take, for instance, the bathroom or the toilet. I speak of this often in our San Francisco church sermons because my sister, Edna Matsuoka sensei, from the Konkō mission of Waihawa, she shared with me a teaching that we post on our restroom. And so it's at home and it's here at church as well. But I'll read it to you. It says, "Let us be thankful for the restroom we are able to use. Let us be thankful to Tenchi Kane no Kami-sama for the elimination of our bodily poisons and for our normal bodily functions. Ikigami Konkō Daijin sama, Tenchi Kane no Kami-sama, arigatou gozaimasu." And so this is right next to the toilet paper. And so every time we grab the toilet paper, we can see this reminder of how blessed we are to have this normal, everyday bodily functions. And what's interesting is when I was in seminary school, almost 20 years ago now, way back when, during this time, as an assignment, we were asked to come up with a faith goal. And this faith goal was called a Shinjin Mokhyō. And it's a faith goal that you set for yourself throughout the year. And so I remember sharing my Shinjin Mokhyō with the teachers there. And my Shinjin Mokhyō that I decided was to thank the toilet every time I used the toilet. Just in my heart and verbally just say thank you. Because it goes to the above teaching that I just mentioned, or the previous teaching I just mentioned about the elimination of our bodily poisons. And the toilet is just one of the most important components in our everyday lives. And so, thankfully, I still continue it to this day. I still say thank you to the restroom that I'm able to use. It's like, it's worth $1 million easily. And so I still say thank you as a faith goal in my everyday life. That's how we can connect with Kami-sama, connect with the blessings in our life. Another area that we can all practice faith in is driving. And so I'm sure Todd Sensei knows, in Hawaii, when we see a crazy driver, we call them a mainland driver. That's like the butt of all jokes in Hawaii. It's like, oh, mainland drivers again. Because it's just a stereotype that we have. It's a bad stereotype because it's not true all the time. But it's like more aggression, not really considerate of people around them. It's all about me and my lane and my direction. And so there's this kind of running joke that it's like, oh, mainland drivers are terrible drivers. But then, when I drive in Hawaii or even here in the mainland, one thing that we can do to be more, faith conscious before we start driving, because it's such a potentially dangerous thing, is that before we start the car, say in our hearts, thank you,
Hope we arrive at our destination safely. When we arrive at our destination safely, thank you. Glad we arrived safely. And then it's just like this, again, simple connectedness, simple way to practice our faith in our everyday lives. And also, when we drive, a habit that I built up while driving in Hawaii was to wave to the person that we may potentially be cutting off. Like when we do lane changes, we say, oh, sorry. And then we look behind in the rearview mirror. And then usually the person behind us will be like, oh, no problem, it's okay. And so there's this kind of communication, this ayo kakeo of like helping each other out. They'll let you in, let you out. And so it's about, again, kokoro kubari, we're sharing our heart together. And it's, again, it goes to faith practice as well, because we're sharing our consideration for other people, especially when we drive in the mainland and in Hawaii too. But I recommend giving it a try for those who have never done that before, that when you cut someone off or squeeze into a lane, try saying thank you. You'll see the car behind you. Most of the time for me, they'll back away. They'll back away and they won't tailgate you the whole way, because there's this acknowledgement, there's this communication, and it comes from sharing our heart. And it's that connectedness again of our faith, our simple faith practice. Another simple things are like, everyday dishes. The dishes you have to wash in the sink. Sometimes the dishes are just piling up, and sometimes it's hard to clean too. And so, of course, it gets frustrating. It's like, oh man, I gotta clean all these dishes. But then, it's all a mindset. It's a heart set. Where do you set your heart to it? When you look at your dishes, it's about we should be grateful for the food we receive, for the dishes we have, for the home we could eat it in. And so it's about having that heart of gratitude when we do wash the dishes. I should be thankful for this. There's other parts of the world that there isn't even this kind of privilege to have clean dishes to eat off of. And so, when we eat off of our dishes, to thank them. Another way to connect again with simple faith practice. Another thing, the laundry is the same thing, It's like you have a washing machine that will both wash and dry your clothes is amazing. And so, again, other parts of the world are not as privileged. And so, just to think about our reference points of where we compare our lives to, we have it pretty good. And so just to thank those blessings. And when we do use anything, to have that, again, that faith connectedness with Kami-sama and these blessings that we receive in our everyday life. Another big one that I would like to talk about is our attitude. Our attitude, our everyday attitude. How do we carry ourselves? Are we being self-aware? And so, of course, our habits, they're shaped by years and years of experiences. We have our deep biases. We have our bad times and good times. And that shapes who we are and our attitude and how we carry ourselves. And so, something to question ourselves is, how do we interact with people? How do we interact with strangers? How do we interact with underprivileged people, such as the houseless? They are suffering greater than anybody I've ever seen. How do we show our kami gokoro, our kami heart, our kokoro kubari to everyone around us who we interact with? And one of the biggest things that I've learned, I went to this thing, I still remember to this day, it was many years ago, but it was a conference where they talked about the homeless. Homeless came to, former homeless people who got out of homelessness and are now working in the system to help other homeless people. They said when they were homeless, the only thing they needed or wanted was acknowledgement and respect, not be ghosted. Like when we pass by someone, often we just not even think they even exist. And they said that hurt more than anything. Every single day, people would pass them as if they were an invisible ghost, the lack of respect and acknowledgement. And so he told us, that this homeless person told us, that when you do interact with the homeless person, the least we can do is show them human respect as a human being. We don't know what people have gone through. There's many people I've talked to who are homeless that have gone through, divorce, abuse, financial difficulties, drugs, all different kinds of situations that we just don't know of. And the least we can do is show them our human respect. That's another way, again, to practice our faith, to connect on an everyday level with people who we interact with. And again, speaking about our attitudes, just the other day, I was fishing. And so we're fishing with some friends. And I started complaining.
I was like, oh, all we caught were little bait fish, baby taco, a small octopus. And then it's like, oh man, it's like, oh, we spent all this time and we just caught a little bit of bait fish. And then my friend goes, hey, doesn't your faith talk about appreciation first? I was like, yeah, that's right. And I felt kind of ashamed because he wasn't a church member. He's not a faith practitioner or anything like that. He was just a person who understands that Konkō faith is a faith based on appreciation. And that's because that's what we talk about, like faith appreciation first within the Konkō faith. And so getting these reminders from me is like a little nudge. It's like, oh yeah, that's right. I better get back on track again. And so that's what I was talking about earlier about the slipping. And so sometimes we do need a little nudge. We need a little guidance to be able to see these things, right? And so recently at the Konkō mission of Wahiwa, there was an African gray parrot named Eva. And so this African gray parrot named Eva was adopted from the late Dorothy Kyoko Kodama from the Konkō mission of Honolulu. She passed away and she asked us to take care of it at the Konkō mission of Wahiwa. And for about a decade, we gave it basic care. It had nice feathers and it lived its life in a relatively medium-sized, not really large cage. It couldn't really fly in that cage at all. And so Fong, my wife, seeing that, said, you know, the bird deserves a full life, a life that it could fly from perch to perch, to be able to interact with other African gray parrots. And so these parrots are one of the most highly intelligent parrots in the world. African grays have all gray body with the red tail. And so Fong initiated a transfer of the bird of Eva to a bird sanctuary called Parrots in Paradise on the Big Island near Kona. And so initially, you know, this whole ordeal was difficult to understand. It's like, why are you fighting so much for the freedom of this bird when, you know, and then because we figured the bird was getting enough care, adequate care. But that was just, we realized that it was just our human thinking of what we think is right for an animal who, you know, deserves to be free and live fully. And so understanding that, we transferred the bird to the Parrots in Paradise in Kona. And so now it's thriving with other African gray birds, parrots, and it's also, you know, it gets a chance to fly from perch to perch. And it's going to live its long, full life that I feel it deserves. And so, you know, all of this, we didn't see it. You know, us as humans, we think too much about what we think is right, when there's actually so much more things that are involved in our everyday life. And so, you know, Fong helped us to see that, you know, this bird needs the freedom it deserves to live a full life. And I feel that Kyoko-san's Mitama, Kyoko Kodama-san's Mitama was also guiding that process, to guide Eva to the sanctuary to live the rest of its years. And because it lives for decades, it lives for a super long time, and it can live at that bird sanctuary in great care. And so, you know, it's all this learning opportunities. And so these nudges where we can see where we can improve, where we can grow in our everyday faith life. And so one big thing that helped us get through, or any issues, any troubles, any difficulties and challenges that we may have with what we're going through, is toritsugi, sacred toritsugi mediation. And so sometimes we don't often go to toritsugi. Maybe it's intimidating. Maybe it's something we're not used to. Maybe we don't want to just open up to anybody. But I highly recommend that to really understand, to really connect with Kami-sama, seeking toritsugi is one of the core main aspects of the Konkō faith. That's what's helped me. That's what's helped all the church members. That's why we have the building we have today. And the church is because of all the okage and the blessings that people realized through mediation, through toritsugi, through faith practice. And so I really, you know, and so I feel that it's so important that we connect with our minister at the church. And so, you know, for San Diego Church, please connect with Todd Sensei. Relay your concerns, your worries, anything that you have on your mind, even your successes and your appreciation and your joys too. That's all part of this mediation connection we have with Kami-sama through
our mediator. And that's what Konkō-sama did. He was able to connect with Kami-sama and share and connect with the church members and pray together to receive and understand and realize all these blessings in our lives. And oftentimes, we find a lot of peace of mind when someone can just listen to us, just hearing us out. I see this all the time when people come into church. People just need to dump it out, to just vent it out. And it just helps because the Toritsugi area is a place it vents out to Kami-sama. And so it's a place where there should be this comfort to be able to just let go of all the things that are in our hearts that are bothering us. And so the goal of mediation is to just to feel better than when you first came in. That's the goal. Feel a little bit better than when you first came in or first contacted us. And so I hope everyone here today can think about that, to think about our mediation, to think about our kokoro kubari, our connection, our sharing of our hearts. And so I encourage you all to reach out to Todd Sensei to convey your concerns, worries, of course also again share your appreciation and joys too. And so in conclusion, living with faith has these simple aspects of it. It just takes some consistency, some everyday kind of consistency to be more aware, to be more connected with Kami-sama on a more daily basis. And so, it's about treating each other, ourselves, and our surroundings with respect and care. It's about sharing our heart and connect regularly with our local minister through sacred Toritsugi mediation. Because, we ministers, we're here to listen and pray with you. And so again, finally, I would like to conclude with a quote from Maya Angelou that really resonates with me because, again, thinking about the people of the past, the church members who still inspire me to this day, and all the people who inspire, even if they're not in church or not. And so this quote is, I've learned that people will forget what you said, people will forget what you did, but people will never forget how you made them feel. And so to me, this quote is about people who live with faith. How do we, it's a reminder of how do we make people feel? How do we make everyone around us feel? And so I feel the goal is to make everyone feel good about themselves, to spread goodness, especially in this time of difficulty and division and hate. And so there's so much negativity in the world nowadays. The least we can do is to be kind to each other so that we can feel great with each other. And so thank you very much. And again, please feel free to reach out to me if you have any questions, and also feel free to reach out to Todd Sensei as well for mediation if you have any questions as well. Thank you very much. Next up.本日はサンディエゴ教会の天地金の神様のご大祭、誠におめでとうございます。しばらくの間、お時間をいただきまして、お話のごようにお使いいただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。私は長野県飯田市にあります金光教飯田教会在籍教師の金光孝子と申します。少し自己紹介をさせていただきますと、ホノルル教会の金光光一先生の弟の弘明先生の妻が私になります。ですので、光一先生と
聖子先生が私の義理の兄と姉になります。私の家族は両親と私の主人、ひろあき先生と子供3人、あとうさぎを1匹飼っております。7人家族とうさぎが1匹、大変毎日にぎやかに楽しく生活させていただいております。それでは大変お話は苦手なのでございますが、トット先生よりお声掛けしていただきましたので、私なりに精一杯お話のごようにお使いいただきたいと思います。よろしくお願いいたします。今日お話しさせていただきますのは、今から8年前の2013年の出来事です。2013年と申しますと、今から8年前、私が今より8歳若い、38歳だったかと思いますが、子供が一番下が1歳、2番目が3歳、一番上の子が6歳、幼稚園の年長さんだったと思います。その時の出来事です。私たち、両親に留守番をしていただいて、家族5人で毎年ご本部参拝、年賀参拝をお正月にさせていただくのですが、例年のようにその年も2013年も1月4日より2泊3日でご本部の年賀参拝をさせていただきました。その時に1泊目だったかと思いますが、もうその時からなんとなくこちらの右の耳が痛いなというふうに感じておりました。初めは何度だくだったのですが、夜になりましてだんだんと痛みはきつくなってまいりました。それで主人の方は、ひろあき先生の方はご本部参拝させていただきますと、ひろあき先生の金光のご実家の方に泊めていただきますので、金光様のお出まし、3時45分の金光様の朝のお出ましをお迎えするために、主人の方は必ずお迎えに行っておりました。ですが、私は子供が小さいこともありますし、3人を置いて2階で寝かせていただいておりましたので、何かあっては困る、私が抜け出して子供が起きて泣き出してしまったりしては困りますので、私はいつも子供が小さいうちはお出ましをお迎えするということはさせていただいていなかったのですが、この時は夜中に耳が痛くて目が覚めてしまい、どうしてもそれからは眠ることができませんでしたので、こんなことをしているぐらいなら思い切って子供たちを置いて金光様のお出ましをお迎えさせていただこうと思い、3時45分ごろ金光様のお出ましをお迎えさせていただくため、本部のお広前に向かわせていただきました。ご本部のお広前で4時から金光様のご記念がございますが、そのご記念を金光様の後ろ姿を拝しながら畳に正座してじーっと金光様の後ろ姿を見させていただいてご記念しようとするのですが、どうしても右の耳が痛くてご記念どころではありませんでした。それで本来なら4時半までのご記念、それから奉仕の方のご記念、その後の自分の心中記念、だいたい6時ぐらいまで広前に2時間ほどご記念で座らせていただくのですが、もうその時は耳が痛くてご記念どころではなく、20分ぐらいして4時20分ごろ、もう耳が痛いからということで、
弘明先生を置いて先に自宅の方に帰らせていただきました。家に帰らせていただいて、痛み止めを一ついただいて眠ろうとしたのですが、痛み止めが全く効かず、私はあまり普段痛み止めというものを使いませんで、よほど例えば今日はどうしても初めてのお参りの方があるからで、その時に例えば非常に頭が痛いとかお腹が痛いとか、よほどのことがない限り痛み止めというものは私は普段使うことがないんですが、その時はどうしても耳の痛さに我慢できずに痛み止めを服用させていただきました。けれどもその痛み止めが全く効かず、結局眠ることができずに朝を迎え、7時半、8時頃でしょうか、一度帰ってきた主人と一緒に子供たち3人を連れて、子供たちの朝のご本部のお昼前の朝参拝にお参りをさせていただきました。それでお昼前でご記念させていただくのですが、もうその時にはずっと耳が痛くて、お昼前の方でこれはちょっとどうにも辛抱できないなというふうに思いまして、主人に病院に連れて行ってほしいということをお願いしました。あいにくその日は日曜日で、近くの病院で車で行ける範囲で見ていただけるのが、小さな個人の内科の病院の先生のいらっしゃるところが空いておりましたので、そちらで見ていただこうということになりまして、本来なら耳鼻科で見ていただくべきだと思うのですが、自分で調べたところによると耳鼻科が空いていないということで、そちらの近くの内科の先生に見ていただくことにいたしました。そうしまして主人に送ってもらって、子どもたちを3人、1歳、3歳、6歳の子どもを主人のお母さんにお願いして、私は病院に行かせていただきました。そうしまして病院に行かせていただきましたら、まず血液検査を受けました。そうしましてその結果を待つ間に痛み止めの点滴を打っていただきました。痛み止めの点滴を打っている間に、そうですね、2時間弱ぐらいでしょうか、痛み止めが効いて少し眠らせていただくことができました。でその時だけは良かったのですが、パッと目が覚めた時ですね、やっぱり痛いんですね。で眠っている間だけ2時間ぐらい聞いておったようなんですが、目が覚めたらやっぱり同じように痛いんですね。看護婦さんが見に来てくださって「どうですか?」って言ってくださったので、とても痛いって話しましたら、非常に脳に近い場所というのが痛みが強く感じる、例えばお尻ですとか割と神経の鈍いところですと痛みはそんなに強く感じないんですが、耳というのは脳の近くにありますから痛みはより強く感じますよ。ですからお辛いですねっていうふうに言ってくださって、先生のところに診察に行きますと、先生が倉敷中央病院に行きなさいと。で、そちらは個人の病院だったんですが、この血液検査の結果を持って倉敷中央病院に行きなさいというふうにおっしゃいました。で、倉敷中央病院と言いますのは非常に大きな総合病院でして、岡山で一番なんでしょうか、ちょっとよくわからないですが、うちの主人も手術でお世話になった非常に大きな総合病院です。で、そちらへ行きなさいと。で、私はそれを聞いたときにですね、今日は倉敷中央病院の耳鼻科の先生はおられないんじゃないですかということを伺ったんですね。で、
それを私が事前に今日は耳鼻科どこかやっていないかなということでインターネットで携帯で調べておりましたので、車で行ける範囲ではどこもやっていないということで、その内科の先生にお世話になりましたので、倉敷中央は今日は耳鼻科の先生おられないなということは私は事前に調べておりましたので、その先生に今日は倉敷中央病院では耳鼻科の先生おられないと思うのですがというふうに一度申し上げました。でそうしましたらその先生がですね、非常に力強く、いや見てもらえるから行きなさいというふうにですね、かなり強くおっしゃったんですね。もう必ずもう見てもらえるから行きなさいという、そういうおっしゃい方をされたんですね。でもう私もですね、耳が痛いですし、もうここまで強くこの先生がおっしゃるならで紹介状を書いてあげるから行きなさいというふうに強くおっしゃるんですね。ですからここで行きませんと言ってもですね、これ以上良くなる道がもう見つからないので、これは行くしかないなと思いました。でこれを持っていきなさい、この血液検査の結果を持っていきなさい、紹介状を持っていきなさいっていうふうに強く言われましたので、半ば押し切られるような感じでその病院を後にしました。でもその時の、痛みの具合がですね、もう本当はもうここまで救急車を呼んでいただけませんかってお願いしようかなっていうくらいの自分の中では結構な強さの耳の痛みでした。でそれでもですね、この看護師さんがじゃあこれで倉敷中央病院に行ってくださいねっていうふうにおっしゃいましたので、これは私の気もまだ確かですし、ここで痛すぎて気を失って倒れたりすればもしかしたら救急車も呼んでいただけたかもしれないですけど、私の気も非常にその時まだ確かでしたので、言ってくださいということは自力で行かなければならないんだなっていうふうに、諦めまして、主治医の方に電話いたしまして、こういうわけだから次はちょっと申し訳ないけど倉敷中央病院の方に今度は乗せていってほしいということをお願いしました。で、気がかりなのは子どもたちのことでしたが、お母さん、それから主人の妹さんの方が快く子どもの世話を本当に快く受けてくださって、非常に私としては気がかりだったのですが、もう本当にそんなことが言っていられないほどの痛みでしたので、申し訳ないですということでお母さんにお電話で謝って、で私は迎えに来た主人の車で倉敷中央病院に行かせていただきました。倉敷中央病院に行かせていただきました。倉敷中央病院に行かせていただきました。受付のところですね、受付のお姉さんにですね、耳が痛いんですかということを申しました。で、紹介状もお渡しして、でこういうわけでこちらの耳鼻科で見ていただくようにということを先の先生に言われましたので、こう来ましたということをお伝えしますとですね、すぐにもう開口一番、今日は耳鼻科の先生おられませんというふうに言われたんですね。それでですね、やっぱりと思いましたね。やっぱりだからちょっと言ったのになっていうふうに思ったんですけど、いやそうじゃないかなと思ったんですが、何々病院の先の先生が必ず見てもらえるから行きなさいというふうに言われましたので来たんですけどというふうにもういないということは分かっているんですが、もう藁をもすがる思いでですね、見ていただけるって聞いて来たんですけどっていうふうに言ったんですね。でそうしましたらちょっと困った様子でしたけれども、紹介状があるということで、もしね急に行ってということでしたら断られてですね、よそ行ってくださいというふうに言われたかもしれないんですが、紹介状というのはなかなか力があるといいますか、見ないわけにはいかないんでしょうかね。先生からの紹介状があるということで、その時はですね、当番の先生が、他にもおられたかもしれないんですが、私を見てくださった先生は
循環器科の先生でした。循環器科と言いますのは、この辺、素人ながらこの辺を見てくださるっていうイメージがありますので、なんとかしてくれそうな気はしたんですね。で、とにかく待っていてくださいと。循環器科の先生に見ていただくことになると思いますけれども、ちょっと待っていてくださいというふうに言われました。で、もちろん他にも休日の中で見ていただきたい方が廊下で待っておられましたので、私も一緒に廊下で主人と待たせていただきました。ですが、その時の耳の痛みがですね、もうキーンっていう、もう例えて言うなら、新幹線がここを突き抜けていくような、もうキーンっていうすごい耳の痛みに、失礼いたしました。痛みにですね、もう襲われておりまして、もう気は失わないんですが、勝手にですね、涙がもうボロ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 ってどんどん出てくるんですね。もう痛くて痛くて、大の大人がもう30代後半のもう大の大人が他の方も待っている中で、本当でしたらそんな泣きたくはないんですけど、こらえようとか泣こうとか、もうそんなことを考える余裕もなく、勝手にもう涙の方がもうボロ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 どんどん泣けてきてしまって、もうその時にですね、私が主人に申しましたのは、私この痛みで子供2人産めてるって言ったんですね。で、私はおかげをいただきまして、出産というのが割と安産だったんですね。で、3人産ませていただきましたけど、この痛みより痛くなかったんじゃないかなというふうに、なかったんじゃないかなと申しますか、痛くなかったと思ったんですね。で、この痛みよりあの痛みの方がまだ良かったな。もう過ぎたことでしたからもう比べようもないんですが、その時はそう思ったんですね。で、それを聞いた主人のもうなんとも、もうどうしてやりようもないというか、もう気の毒そうに私のことを主人は見ておりましたけど、そう言いながらボロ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 泣くんですよね、私が。でも主人も本当に困っておりました。で、ボロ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 泣いている中で、金光さんというふうに呼んでいただきました。で、そうしましてですね、診察室の方に呼ばれて入っていきましたら、やっぱり先生が循環器科の先生ですね、受付のお姉さんと同じように、いや今日は耳鼻科の先生がちょっとなんか連絡を取ってくださったようなんですね。本当は当番医ではないけれども来ていただけないでしょうかということを聞いてくださったようなんですね。ですがやっぱり都合がつかなかったと。それは無理もないと思います。当番の先生ではなかったので。でもなんか聞いてくださったようなんですね。でそれは非常にありがたいなと思いながらもずっと涙が止まらない方ですね。ボロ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 ずっと泣いてるんですね。私そんなに、今ちょっとかなり涙もろくなってますけど、その時そんなに涙もろいタイプじゃなかったですけど、それとはまた違う涙がもうボロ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 泣いて、で先生の前に座って私がずっと泣いてるわけなんですね。でその先生が困りましたねってもう本当に困ってるんですね。でとりあえずっておっしゃったのでって思ったら、とりあえず血液検査しましょうかっておっしゃったんですね。でとりあえず血液検査をしましょうか。いや血液検査をして何を見るのかなっていうふうに思いましても、血液検査ならさっきの病院でも受けましたけどっていうふうにおっしゃいました。でそれがですね、血液検査を受けて結果が出るまでに1時間かかりますけどっておっしゃったんですね。その倉敷中央病院で。って言いまして、もう私はこの痛みからもう早く逃れたい、もう早くなんとかしてほしいっていう、そういう思いでここに来てるのに、血液検査をして1時間待たされるって、
血液検査はで私がさっきもしたんですけどっていうふうにまた言おうとしましたら、その先生がですね、循環器科の先生が、いやー、それがさっきの病院で受けていただいた血液検査の結果が字が読めないって字がなんて書いてあるか読めないっておっしゃったんですね。で、って思いまして、字があまりお上手でなかったのか、先生が慌てていらっしゃったのか、私は紙を見せていただいたわけではありませんからわからないんですが、字が読めない言われたんですね。ですから何を見たいかというと、私のその耳の痛みの病気の勢いを見たいっていうふうにおっしゃったんですね。病気の勢いってちょっと口には出しませんでしたけど、そんなのマックス超えてますよって思ったんですよね、心の中で。でも言いませんでしたけど、いやもうそんなのはもうマックス超えてますよと思いましたので、それでも丁寧に、いや私は小さい子供3人お母さんの方にお願いしてここに来させていただいてますので、いや血液検査はもう結構ですとっていうふうに丁寧にお断りをさせていただきました。でもう病気の勢いならもう十分十分強い病気の勢いです。ですからもう血液検査は結構ですというふうにお断りさせていただきました。でそうしましたらですね、先生としたらすることがないんですね、循環器科の先生で。私はこの中に多分1軒目の病院で言われたのかちょっとそこ覚えてないんですが、何か溜まっているとこ言われたのかもしれないです。でもその2軒目のその倉敷中央病院で先生に私が申しましたのは、この中に溜まっているものだけでも出していただけませんかというふうに聞いてみました。でそうしましたらですね、その先生がそれはできませんってもう即答だったんですね。でって思いまして、じゃあ私はここへ何をしに来たんだろうと、もうショックでですね、もうどうしていいのか、もうあとも何も言うこともなくですね、もう何をしに来たんだろう、もう私はなんでここにいるんだろうというような、もう本当にもうなんという気持ちを表現のしようがない、もう悲しいのとは違う、もう言ったら絶望のようなですね、もう本当になんか突き落とされたような、そんな気がいたしました。それはできません、耳の中を見ることはできませんというふうに言われました。できっとですね、専門以外のことはきっとやってはいけないというふうに決まりなんじゃないかなというふうには思ったんですね。耳鼻科の先生なら鼻と耳を見る、循環器科の先生は元の方を見るというような、脳外科の先生は脳を見る、頭を見るというような、その専門、それぞれの先生の専門以外のことに手を出すと言ったら変ですけど、診察をしてはいけないというきっと決まりが、しかも休館ですし、緊急で来ているわけですから、何かあったらその先生が揃っていない状況の中で自分の専門以外のことをされてですね、何かあったらやっぱり責任も取れないということもあったでしょうし、とにかくできませんと言われました。でそれでもう絶句しましてですね、もう黙ってしまったんですね。でそうしましたらですね、その先生がですね、最後の最後に、じゃあちょっと耳の中を見てみましょうかっておっしゃったんですね。で普通診察に伺って耳が痛いって言ってるので、耳を見るのは最初の仕事だと思うんですが、その診察のやり取りの間、一度も私の耳を触らず、耳の中を見ず、ずっとこの先生はその前の血液検査の結果が見れないとか、今から血液検査しましょうかとかいうことをおっしゃったんですね。で耳は一切触れられることはなくて、もう最後の最後も
じゃあ私のことどうしたらいいんですかという、もう途方に暮れた状況の中で先生が最後に言われたのが、じゃあ耳の中をちょっととおっしゃった。ちょっとって言いました。ちょっと見てみましょうかっておっしゃったんですね。で、はいってこう言ってですね、耳を見ていただきました。そうしましたらですね、先生がプラスチックのですね、このペンライドの方、耳かきのペンライド状になっているのがあるんですけど、そんなようなもので、ライトがついてる耳かきみたいなもので、私のこの耳の中を覗いたんですね。で、そうしましたら、覗きかけたと同時ぐらいにですね、なんか耳から出てきたんですね。で、って何かこう耳から流れてきたんですね。で、そうしましたら、もうあれほど、もう死ぬほどですね、もう死ぬほど痛かったこう耳のすごい痛みが、スーッとこう楽になっていったんですね。で、もう嘘みたいに、もう魔法のように、本当にびっくりするぐらい、もうびっくりを超えて、本当に急にさっきまでのもう気絶しそうな痛みがスーッとこう消えていったんですね。で、それがですね、どうもその先生がこのペンライトでこう覗かれた時に、その先がですね、その鼓膜のところをこうちょっとこう触ったらしいんですね。で、その普段でしたらそんなちょっと覗いたぐらいで鼓膜がこう破れる、こう傷がついてプシュッとこういくっていうことはないんだと思うんですけど、多分よほど中に耳が溜まってこうあとこう腫れていたようなんですね。で、そこで先生が多分きっと慣れないでしょうね。耳なんて普段覗いているような循環器科の先生は耳なんか触りませんから、先生がちょっと見ようと思ってこうやってやったら、その先がストンってそこへきっと当たったんだと思うんですね。別にガリッとやったとかほじくろうとしたとか何か取ろうとしたとか、そういうことは一切なかったです。ちょっとじゃあ見てみましょうかと言って、本当にこう覗いたぐらいの時にですね、スーって何かが出てきて、で、治りましたというか、痛みがなくなりましたっていうふうに言ったんですね。で、そうしましたら、なんか先生ちょっと良かったというよりですね、ちょっと困惑、まずいことしたかなっていうような顔をされておりましたけれどもですね、もう私はもう死ぬほどのそのもうマックスを超えた新幹線を突き抜けていくような痛みがもう一瞬にしてもそこから解放されましたので、何かこうタラタラどんどん出てくるんですね。こう黄色と赤と混じったようなものが出てきたんですけど、もうそのティッシュをいただいてこう押さえながら、ありがとうございますっていうふうに申しました。で、そうしましたらその先生が必ず耳鼻科に行ってくださいねというふうにおっしゃいました。で、言ったらこれで治ったと思わないということですね。これで終わりじゃなくて必ず耳鼻科に行ってくださいねということ言われました。明日とおっしゃったかもしれないです。明日必ず耳鼻科に行ってくださいねというふうに言われたと思います。で、それでありがとうございました、わかりましたというふうに申しまして、とにかく痛みが引きましたので、ティッシュで耳を押さえながら、どんどんこう出てくるものをこう押さえながら自宅の方に主人の家の方に帰らせていただきました。で、1歳3歳6歳の子は何をしておったかと言いますと、非常に機嫌よく一部の人は寝ておったかなと思いますけど、本当に機嫌よくしておりました。で、私のこともおかげをいただき、で、子供のこともお母さんと主人の妹を通して神様がお守りくださっておかげをくださったなというふうに、非常にありがたいなというふうに、思わせていただきました。で、
それでですね、香港の家に帰らせていただきまして、もう、やれやれなんですよね。もう私はですね、内心治ったかのような気持ちでおりました。もともとですね、その出産以外で、あまり病院のお世話になったことはないとは申しませんけど、あんまり病院にはかからずに大きな病気もせずおかげをいただいてまいりました、私でございましたので、もう痛みが収まったということで、もうやれやれ治ったような気でおりました。で、もう一泊休ませていただきまして、2泊3日の予定でしたので、それも2日目の出来事でしたので、2泊目の夜も休ませていただきまして、相変わらず耳の方からはあと何か海のようなものが黄色と赤の色のものが出ておりましたけれども、休ませていただきまして、次の日の朝飯田の方に帰らせていただくことになりました。でその時ですね、ちょっとだけですね、ふわっとこうしたんですね。で主人のお母さんにですね、お母さんなんかちょっとふわっとしますっていうふうに申しました。で大丈夫っていうふうにお母さん言ってくださって、大丈夫だと思います、本当にありがとうございましたっていうふうに言わせていただいて、本部からですね、飯田まで車で7時間かかるんですね。でいつもでしたら交代交代で2時間と私が1時間半ぐらいずつ2回3回交代しながら7時間の道のりを車を運転させていただくのですが、主人はですね、いいよいいよっていうふうに言ってくれたんですが、何しろ7時間の運転ですので、1時間半ほどですね、運転もさせていただきまして、主人が、大丈夫っていうふうに申してましたけれども、大丈夫そうだなって言って1時間半ほど運転をさせていただきまして、無事に飯田に帰らせていただくことができました。でそれで飯田に帰らせていただきまして、うちへ戻る前にすぐその足で必ず耳鼻科に行ってくださいというふうに言われましたので、それを守らせていただいて、個人病院の方に耳鼻科の方に診察に行かせていただきました。でそこまではふわっとしますというくらいだったんですね。でほぼ治ったような気でおりましたので、耳鼻科の方で見ていただきました。でそうですね、耳鼻科の先生ですから、もう今度はですね、すぐに耳の中を見るわけですね。でその先生が耳の中を耳鼻科の先生がこうってやったか何か触ったんですね。で触った途端ですね、ふわって急に気分が悪くなりまして、それまではちょっとなんかふわふわするかなっていうぐらいの、もちろん痛みももう治っておりましたし、なんかふわふわっていうぐらいだったのが、その耳鼻科の先生ですね、耳の中をちょっとこう触られたんですね。その瞬間ですね、ものすごく気分が悪くなってしまいまして、でそのままですね、もう倒れるように、もう主人に早く迎えに来てほしいというふうに言って、でそうしましたら、その病院のですね外でもう戻してしまいまして、気分が悪すぎて、でなんとか家まで帰らせていただいたんですが、その日を境にですね、ぱったりと寝込んでしまったんですね。でもうそれから3日間はですね、もう完全にもう何もできない、もう枕元まで食事を運んでもらって、もう完全に寝たきり状態になってしまいました。でそれくらい具合が悪くなってしまったんですね。ででもですね、子供3人小さいですし、なんとかそのパジャマのままリビングの方まで行って行くんですけれども、結局何にもできずにですね、もうただひたすら横になる生活で、そうしましたらですね、そのうちですね、今度はものすごくめまいが起こってきたんですね。でめまいがして頭を起こすとものすごい勢いで部屋が回るんですね。でこっちを向いてパッて
90度頭をこうやっただけでものすごい勢いで部屋が回るんですね。で、お手洗いに行こうと思って起き上がろうとしたら、今度は天井がものすごい勢いで回るんですね。で、初めは冗談かと思いました。初めての経験でしたし、冗談かというか、冗談かと思いました。でもですね、現実なんですね。で、止まらないですよ、そのぐるぐるぐるって。で、それで気持ち悪すぎて目を開けていられないんで、仕方がないので目をつぶって四つん這いになって張った状態でお手洗いに行かせていただきました。で、それでさらに1週間経ってしまったんですね。で、やっぱりちょっとこれは良くないんじゃないというふうに言われて、もう一度病院に行かせていただきましたら、総合病院を飯田のですね、私立病院を紹介しますから、そちらに行ってくださいというふうに言われました。予約がなかなか取れなくて、本当は1週間ぐらい先だったんですけど、もう電話をさせていただきまして、もうこういう状態でもう起き上がることもできませんのでというふうにお願いして、予約が取れましたのが2日か3日のちだったんですね。で、その2日後か3日後ぐらいにはですね、なんとかめまいはするものの、ぐーっと回るものの、なんとか歩けるようにまでは流していただいておりました。で、歩けない四つん這いになって張っていくというわけではなくて、なんとか捕まれば歩けるっていうところまでよくならしていただいておりました。で、私立病院の方で診察を受けさせていただきましたら、先生がかなり悪くなってますと。もう内耳、この耳のこの中の内耳、この内側の耳ですね、内耳の方まで悪くしてしまってますよというふうに言われました。で、聴力検査ですね、耳がどのくらい聞こえてるか聴力検査を受けたんですが、半分しかないって言われました。聴力がもう半分しかないですよっていうふうに言われました。で、それで8日間入院してくださいというふうに言われました。8日間入院して点滴を受けてください。でも治る保証はありませんっていうふうに言われたんですね。で、と思いましたけど、私はですね、子供が小さいですので、そんな入院はできませんと。入院はちょっとできない。で、なんとかならないでしょうかっていうふうに申し上げましたら、じゃあ、ステロイドを予約してくださいと。ステロイドを出しますので、それを1週間飲んでくださいというふうに言われました。すみません、ちょっとテーマになってますけど。けれどもですね、そのステロイドというものは副作用で緑内障ですとか高血圧ですとかなんて言われましたかね、なんかもうあれこれもう忘れてしまったんですけど、これとかあれとかそれとかになる可能性がありますけどいいですかっていうふうに言われたんですね。ですから入院して点滴した方が安全だということをおっしゃりたかったなと思うんですが、入院はできないのでその薬を飲みます。怖いけど仕方がありません。薬を飲ませていただきますというふうにそちらを選びました。で、めまいの検査も受けたんですが、もうこちらの方はだいぶ良くなっておりまして、病院の廊下をですね、まっすぐ歩けたんですね。で、そのまっすぐ歩けるということが当たり前じゃないということに初めて気づいたんですが、何にもつかまらずに病院の廊下をゆっくりですけどまっすぐ歩けたっていうのはその時は非常にありがたいなというふうに思わせていただきました。で、歩けるようにもならせていただきました。で、薬局の方にお薬を取りに行ったんですが、薬局でですね待たせていただいておる間にカウンターの方にですねこのビニールのこの買い物袋がこのぐらいの2つカウンターに乗ったんですね。で、私は待っているわけですから、この座って待たせていただいている間に
なにたくさんの薬を飲まれる方もおられるんだな、気の毒だなというふうに思って、その2つの袋を眺めておったんですね。そうしましたら、本郷さんというふうに呼ばれましてですね、そのお薬がなんと私のそのお薬だったんですね。で、そのお薬をいただいて帰って、こんなにたくさんのお薬を飲む人もいるんだな、自分だったわけなんですけど、病気をした人のその辛さとか、お薬をたくさん飲まなければならない人のその大変さというか、そういうことも少しは分からせていただけたかな、教師としてそういうことも必要なことだと思いますし、それを少しも分からせていただけたかなっていうふうに思わせていただきました。で、その大量の薬を家の方に帰らせていただいて、家のご神前の方にお供えさせていただきまして、その血圧とか緑内障とかその他どうぞ思いませんように、耳の方によく聞いてくれますようにということを神様にご記念させていただきまして、言われた通りに1日3回そのステロイドの薬を飲ませていただきました。で、それでですね、1週間後ですね、もう1回聴力検査を受けたんですが、そう聴力はですね、日常生活に差し支えない程度まで戻っていますというふうに言っていただいたんですね。で、もう本当に聞こえる、見える、嗅げる、食べられるということも含めてですけども、その聞こえるということは当たり前じゃないな、ありがたいな、嬉しいな、良くなってきてありがたいなっていうふうに本当にしみしみと思わせていただきました。で、お薬も飲ませていただいておったんですが、毎日ですね、朝に晩にと昼もしていただいておったかもわからないですけど、この耳のこのところですね、この後ろとここと中とに主人の方にお願いして、おみき様を吹いていただいて、どうぞ耳の聴力が元通りに治りますように、どうぞ神様お願いいたしますということで誘ってですね、ずっとおみき様をいただかせていただいておりました。で、その上でのお薬の服用でしたので、もちろん神様のお働きあってのことだと思わせていただいております。で、ここまでですね、振り返って、まず初めに思ったのが、まず右の耳だったということがありがたいなというふうに、もうそれを初めから思っておりました。お結界に座らせていただいて、左の耳で、右の耳でも聞いておると思うんですが、やっぱり左の耳が主に入ってくる方かなっていうふうに思っておりますので、右の耳でありがたかったなっていうのは思わせていただいておりました。で、そしてですね、この初めに高校の方で初めに診察していただきました内科の先生ですね。もう平たく言いますと、突っ込みたいところはですね、もうなんでっていうところはですね、もう多々ございましたけれども、無理やりですね、私を無理やりにもう倉敷中央病院に行きなさいと強く言ってくださったこと、本当にありがたかったなというふうに思わせていただきました。でそして倉敷中央病院ですね、耳鼻科の先生がご不在の中で耳も最後の最後まで見てもらえないという中で本当に涙の診察でしたけれども、
本当に涙の診察でしたけれども、Is something wrong? I know. That's why I'm trying to fix it quickly. What's this thing called?いるわけでも先生だったと思うんですね。こちらでももう神様のおかげをいただいて、もう一番気がかりであった子どもたちのことも差し支えなく、お守りいただいて、なんとか朝食の方も戻らせていただいて、日常差し支えなく過ごさせていただき、ご用させていただくことができるようになってまいりました。で、こう信心していると悪いことが起きないかというと時々聞かれるんですね。なんでこんなに一生懸命信心しているのにこんなことになるんですかねというふうに、皆さんもきっとなんでっていうふうになんでこんなことがっていうことがきっとあると思うんですね。でも信心していてもいなくても、いいことももちろんですけど悪いことも、必ず起きてくるんですね。それはじゃあ信心していれば例えばね、地震が起きて家が揺れても自分の家だけ揺れないなんてことはないですし、やっぱり病気もするし交通事故にも遭うし悲しい出来事もあるしっていうことは誰しも起きてくることなんですね。ですがそこで信心していない人と信心している私たちが同じであってはやっぱりあまりにも、神様に申し訳ないな、信心させていただいているものとして信心しておられない方と、同じだったらやっぱりあまりにももったいないなというふうには思わせていただくんですね。でさあ困った、さあ痛い、どうしようっていう時にですね、誰にも早くおかげをいただきたい、誰でも表と裏の裏が出た時にこう表に返したい。でその時にですね、いかに早くもう正確に、もう一番最短距離でおかげにたどり着けるか。でそれはですね、やっぱりもちろんその時にですね、神様っていう力、例えば事故に遭った時に「わあ神様」っていうその力ももちろん大切なんですが、じゃあその困った時、さあどうしようっていう時に神様、金光様っていう力はどこから来るかっていうと、やっぱりそれはもう私たち一人一人、皆さんお一人お一人のもう普段の信心、いつも日々に神様をどれだけいただいておられるか、どれだけお参りをされておられるか、
どれだけ先生のお話を聞いておられるかで、どれだけお話を聞くだけじゃなくって先生のおっしゃったことを自分の中にいただいて、そして例えばこんな先生言われてたな、いいお話聞いたなって、例えば私の話じゃないですよ、よその先生のお話でも、トット先生の話でもいいお話だったなっていうので終わりにしないで、じゃあこの話じゃないんですよ、先生の話の中でじゃあここは自分に実践できるな、ここは、自分は行動できるな、行動に移せるな、信心に表せるな、生活の上に表せるなというところが、どれだけあるか、どれだけできるかどうか、どれだけさせていただくかどうか、それがやっぱりまさかの時にその普段の信心が、どれだけ、例えば自分というこの自分という小天地のこのお土地、自分の中のこのお土地をどれだけ耕しているか、普段から耕していて肥やしをやっているか。肥やしというのは、お参りとかお話を聞くとかお取り次ぎをいただくとか、肥やしをやっているか、お水をあげているか、手入れしているか、草を取っているか。もう例えばお参りをしてない人、お話も聞かない人、お取り次ぎもいただかない人はもう草がボーボー、土もカラッカラ、もうひび割れていて、で草しか生えない。でそこへ何か植えようとすると草を抜いて耕して水をやってっていう、ものすごい労力がいるんですね。やっぱりもうそういう方はですね、このまさかの時がおかげをいただくそのスピードがやっぱり遅れてしまうんですね。ゆっくりになってしまう。手間がかかるんですね。神様からご覧になると、神様はですね、おかげ授けたい、氏子かわいいからおかげを授けてあげたい、もうそれだけなんですね。それ以外何もない。もうそういうもう深い深いご愛情を私たちに注いでくださる、そういう天地金の神様ですので、その神様はですね、カチッカチのこの土ですね、さあ今からとなるとカチッカチの草がボーボーのところにですね、種まいてもう芽なのか雑草なのかわからないですよね。やっぱりその種をまこうと思ったら草を抜かなければならない、お土地は耕さなければならない、水はあげなければならない、土はふっくらしてなければならない。やっぱりそれが私たちのこの普段の信心、どれだけ、土壌って分かりますかね。この土がこのふっくらと肥えて、いつ種をまいてもいつでも芽が出てくるような、いつでも苗が大きく育つような、木が伸びていって花が咲いて実がなるような、そういう信心が普段からできておるかというとちょっと偉そうな言い方ですけども、普段からそういう姿勢ですよね。少しでも神様に近く、少しでも一回でも多くお取り次ぎをいただこう、一回でも多くお参りさせていただこう、一回でも多く、一日の中で例えばお参りの時じゃなくても神様っていう、お礼を申そう、神様に心を向けようっていうことができているかどうか、それがまさかの坂に出会った時に非常に生きてくるな、それがやっぱり神様は待っておられるなっていうふうに思わせていただくんですね。ですから信心しておられると何事もないわけではないけれども、何かあった時にやっぱり神様、金剛様っていうふうにおすがりできる力があるかどうか、やっぱり何回も申しますけれども、それは日々のご信心に皆さんのお一人お一人の日々のご信心にかかっているんですね。神様だけではおかげを授けられないというふうにおっしゃった先生がおられます。神様だけではおかげを授けられない。
これを聞いたらもしかして不思議に思うかも不思議に思う方がおられるかもわからないですけれども、やっぱり神様だけでおかげを授けられるのであれば、どんなところにでも神様が種をまいてくださったら、どんどん苗が伸びて木が生えていって花が咲いて実がなってってできるはずですけども、やっぱりですね、土がさっきも申しましたけど、土が肥えていないと、ふっくらしていないと、いくら神様はですね、はいおかげ授けてあげるよ、はい種まいてあげるよとおっしゃってもですね、やっぱりカラッカラの土のところにはやっぱり芽が出てこないんですね。でやっぱりそこは愛をかけよう、氏子と、神と氏子愛をかけよう、神様と氏子愛をかけようであるっていうふうにおっしゃってくださっている神様ですので、五代金光様が私に、教えてくださったことがございます。この神様は神様のお力がほとんどで、100のうちですね、100% のうち神様のお力がもう 99%、 いやもうそれ以上、もう100に近い、もうほとんど神様のお力で、人間の力というのはもう本当にもう微々たるもの、もうないに等しい、そういう神様の働きをいただく私たち、神様の働きなくしては一時も生きておられないような私たちですけれども、神様は神と氏子愛をかけようである。神様と人間と愛をかけよう、神様と氏子 50-50、半分ずつですね、愛をかけようであると、こういうふうに言われる神様です。私たちはそういう神様に信心をさせていただいておるのですというふうに私に教えてくださったことがございます。愛をかけようっていう言葉で金光様が、五代金光様がおっしゃってくださったことを思い出させていただいたんですが、非常にそのお言葉が私の心に今でももう10年以上も前にご理解くださったお言葉なんですが、それが非常に強く私の中に残っております。今でもありがたいお言葉だなっていうふうに思わせていただきます。私たちはそういうもう大きな氏子かわいい、もうそれだけ本当に氏子かわいいおかげ授けてやりたい、そういう大きな温かいご愛情を持った神様に信心させていただいておるんだなというふうに思わせていただきます。どうぞこのコロナ禍の中、なかなか日参ですとかご祭典に参拝するということが難しい、この時期ではございますけれども、信心はどこでもできますので、お参りできるにこうしたことはございませんけれども、それでもお参りできないから信心できないということではやっぱないんですね。やっぱりお参りできなくてもいつでもどこでも神様はおられるし、いつでもどこでも信心させていただくことができます。ですのでこのコロナ禍の中本当に大変かと思いますけれども、どうぞそれぞれのお手元のところで信心を大切に大きく育てていっていただきたいなというふうに思わせていただきます。今日は本当にサンディエゴ教会の天地金乃神大祭にお話のようにお使いいただきましてありがとうございました。本日はこれで終わりにさせていただきます。本日はありがとうございました。
Aloha, everybody. Thank you so much. I know it was a little bit long, but I hope you gained something really from Takako Sensei's sermon and Rodney Sensei's sermon. I think both of them imparted something so powerful and something that's so important for all of us, especially, that we have this opportunity through Toritsugi, through our prayers, to have this relationship with Kami-sama. And we have a story with Kami-sama. And so please, take this opportunity to just embrace what the both of them have said. I'll kind of write some highlights of what Takako Sensei shared, and I'll put that in the church newsletter as well for all of us. But I really want to thank you. Amongst all these technical difficulties, I cannot believe how many technical difficulties we've had today. It's been a rather crazy day, but I just want to thank all of you for your patience, your kindness, and your understanding. And I hope to see all of you next week. I will be in Whittier, so if you'd like to watch the Whittier monthly service, please feel free to let me know. I'll have the website. I'll have the link up later on. And then we have our monthly memorial service, which is the week after that. And then the following month will be definitely Whittier's grand ceremony, which I will also be going up there for a week for. But thank you all very, very much again for attending today's service. Thank you very much, Rodney Sensei. Thank you very much, Takako Sensei, for giving two just such heartfelt sermons and really such tangible sermons for all of us. Thank you very much. Please take care of yourselves. Please stay safe. And until next time, ahui ho.